Барыта бу күрэххэ 24 үлэ киирдэ, онтон үс үлэтэ сыыйылынна, тематын үчүгэйдик арыйбатахтар диэн. Онон 21 поэттар үлэлэрин биһиги сыаналаатыбыт. Аны географияба хайдаҕый? Хүрдээх элбэх киһи бу Иннокентий Михайлович поэзиятын интириэһиргииллэр эбит. Кини айар үлэтин холобура Орто Халыматтан кытта хоһоон баар, Ньурбаттан, Уус Алдантан, Дьокуускайтан өрүһүрүйбүттэр. Хаһан эрэ Иннокентий Михайлович кинилэргэ көмөлөспүтүн туһунан суруйбуттар сүрдээх үчүгэй истиҥ хоһооннор. Дьэ билигин мин ону улаханнык ырыта барбаппыт. Барыта биэс бириис олохтонно. Бас билигин биһиги туттарыахпыт. Суосун сарыаллаах суолата диэн куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыбыт үтүө поэт Киэсэ Суосун анабыл хоһоон айыытыгар биһирэбил бириис ананар Кириллин Иннокентий Афанасьевич Тиэлиги нэһилиэгэ. Баһаалыста кэлэн бириискитин ыларгытыгар. Ситимин нөҥүө ыытыллыбыт үтүө поэт Киэсэ Суосун анабыл хоһоон айыытыгар Добун сурук үһүс үрдэл ананар Борисова Наталья Атаскаан кыыһа Хорообут нэһилиэгэ. Баһаалыста Наталья кэлэн бириискин ыларга. Уонна улуустааҕы Эркээйи хаһыат сыл аҥаардааҕы сыл аҥаардааҕы подпискатынан уонна библиотека бирииһинэн. Уонна бу Добун сурук иккис үрдэл Елена Прокопьева Хочо үрдээх үчүгэй хоһооннордоох. Аха, кэлбэтэ уонна биллэн турбут уонна сертификат, сувенир. Уонна бу хаамай ыраах сиртэн Ньурба Күндээдэтиттэн Альбина Аммосова Күндээдитискэйэ хоһооно Добун сурук бастакы үрдэл бэлиэтинэн бэлиэтэнэр. Ону кини бу ыраах буолан сатаан кэлбэтэ. Суосун сарыаллаах суолата куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыбыт үтүө поэт Киэсэ Суосун анабыл хоһоон айыытыгар Кылаан бириис ананар Сидорова Надежда Васильевнаҕа Майа Ленина, баһаалыста. Сертификат уонна сувенир. Өрүүтүн өйдүүбүт диэн ааттаабыт. Күүтүүлээх сайыммыт саргыта салаллан, алааһыҥ барахсан киэргэнэн тупсуута, аргыс тыал кынатын үрдүгэр уйдаран, күүлэйдээн аһыаҥ дуо тапталлаах суолаҕар. Сайаҕас санааҕын сэмэйдэ бэйэҕин өрүүтүн өйдүүбүт, махтана саныыбыт, эйэҕэс мичээрдээх элбэх да кэпсээннээх эн киирэн кэлэргин куруутун суохтуубут. Билэбин, эн үөрүөҥ этэ искиттэн долгуйа, ырыаҕын ыччат дьон ыллыырын истэҥҥин, аҕалыы алхааҥҥын, арчылаах санааҕын Аныаҕыҥ этэ эн алгыстаах ыраҕын. Эн курдук ааккынан, эн үрдүк ааккынан киэн тутта саныыбыт, ханна да бардарбыт киэн туттан кэпсиибит. Олус да кэрэтик олорон ааспытыҥ, элбэх да кэрэни хаалларан барбытыҥ. Күүтүүлээх сайыммыт саргыта салаллан, алааһыҥ барахсан киэргэнэн тупсуута, аргыс тыал кынатын үрдүгэр уйдаран, күлэйдээн ааһаар дуу төрөөбүт суолаҕар этэргэ дылы бу олус да кэрэтик олорон ааспытыҥ, элбэх да кэрэни хаалларан барбытыҥ, хайдахтаах курдук дириҥ ис хоһоонноох тылларын, баһыыбаларын.